Président du conseil d'administration du groupe Savane Média, le Dawelig Naba Boualga, directeur général du groupe Savane Média, président du comité d'organisation, Messieurs les directeurs du groupe Savane Média, Mesdames et Messieurs les PDS d'arrondissement, Mesdames et Messieurs les DG de société, Mesdames et Messieurs les directeurs généraux de société, autorités militaires et paramilitaires, autorités coutumières et religieuses, chers partenaires moraux, financiers et sociaux, Mesdames et Messieurs les directeurs et chefs de service, Monsieur le Président des fidèles auditeurs de Savane Média, chers collègues de la presse nationale et internationale. Les presses ne sont pas seulement le miroir de la société, ils sont aussi la mémoire et la conscience de la société. Distingués invités, chers partenaires, chers auditeurs, auditrices, téléspectateurs et téléspectatrices de la famille Savane, Mesdames et Messieurs, c'est un honneur et un privilège pour moi de prendre la parole pour la maîtrise de la cérémonie en ce jour mémorable où nous célébrons 26 ans de son avec Radio Savane FM et 7 ans d'image avec Savane Télévision. Deux parcours, deux voix, mais un seul esprit. Celui de la passion du professionnalisme et du service de la communauté. Depuis sa naissance, Savane FM a su s'imposer comme une radio de proximité, un média de référence, une école de talent et un véritable trait d'union entre les communautés et les peuples. Puis, dans la continuité de cette vision, Savane Télévision est venue renforcer cette mission. Donner la voix, donner à voir ce que la radio a su bien faire entendre, porter la lumière là où la voix a ouvert la voie. Aujourd'hui, nous célébrons bien plus qu'un anniversaire. Nous célébrons une histoire. Nous célébrons des femmes et des hommes qui ont cru, qui ont persévéré et qui ont construit. Nous célébrons des voix et des visages qui ont marqué les générations. Nous célébrons un engagement collectif, celui de toujours confirmer avec justesse, éduquer avec passion et divertir avec respect. Distingués invités, après une prestation d'artistes, nous allons suivre le directeur général du groupe Savane pour son mot de bienvenue. Ensuite suivra l'allocution du président du conseil d'administration du groupe Savane Média. Ensuite viendra le discours du parrain de la cérémonie, du porte-parole du parrain, des coparrains de la cérémonie, son Excellence Bassolma Bazier. Honorables invités, mesdames et messieurs, nous allons avec, sous vos applaudissements, suivre la prestation d'un artiste. Il s'appelle Taz Faoul. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Savane FM, wẽnd sã n sak pãng na paam n pas ya. Savane FM, ya wẽnd sã n sak tõog na paam n pase. Tõog paamame, déjà tõog paamame tɩ tõnd tẽngã zẽng-raada sẽn be ka wa yaa tõog sẽn paame. Yaa wotone Wẽnd na kõ pãnga, Wẽnd na kõ tigra pãng vẽere la sẽn wakte. Savane FM wẽnda witoya, dikita vẽenem leesi fãa wa. Savane TV wẽnda witoya, dikita vẽenemã lee zĩig yãmbe. Savane FM da yaa lokal ya, rũndã rũndã le wa international. Savane TV ra yaa lokal ya, rũndã rũndã le wa international. Marsan dar yɛɛm ka ye yaa taoor kẽngre a la wal meng looga Japon yaa na n wa ne technique a sɩbalo kẽnga en français na n sega Macron a bari Jacob kẽnga Chine yaa na n wa ne bãngre Zakaria Kabore kẽnga Maroc yaa tɩ bal information a sɩd na n meng kẽnga Amérique na n wa ne satellite. Amérique kelgda Savane yaa Europe kelgda Savane yaa Asie kelgda Savane yaa Afrique fãa lebga savane savane lebga mondial a sɩd naaba lebga international savane lebga mondial. Savane FM wẽnda witoya nkita vẽenem lees fãa wa Savane TV wẽnda witoya nkita vẽenemã lees zĩig yãmbe Savane FM la yaa local ya rũndã rũndã lebga international Savane TV la yaa local ya rũndã rũndã lebga international. Burkin dãmbã kelgem neere yaa malg n kelgem neere tɩ Savane yaa kosem maag yaa wa paam tɩpgo Savane yaa vẽenem noogo tɩ zoang na n paam nefe Savane yaa bãngrã école we tɩ bʋk na n paam tʋbre Savane yaa baooba kʋɩl-n-biisi sẽn paka wa na n paam yõodo Savane yaa commerçant légitime sẽn kɩsa sok opérateur économique sok nug tʋm dãmba sok entrepreneur dãmba état la privé tʋm noor dãmba Savane boonda yãmba tɩ Savane yaa zu-sõn-tɩɩga sɩd yaa zu-sõn-tɩɩga. Fo zĩime sũ-sũ tɩ rata ye ne sõngo Kẽng Savane. A publicité kos f teed yaa. Kẽng Savane. N deeg f yam teedo f kos n base. Kẽng Savane. Société rãmbã kelg n neer yaa hay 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 hay. Kẽng Savane. N pak école tɩ karen-biis ka la. Kẽng Savane. Tɩ dĩndãmb wakat b wese ho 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 ho. Kẽng Savane. Rog n mek tʋʋmde kabr kabr kabre. Kẽng Savane. Politik rãmb kelg n neer yaa hay hay hay. Kẽng Savane. Savane Savane information. Kẽng Savane. Savane wẽnda koɛɛm pãng yaa. Kẽng Savane. Savane wẽnda pasi tʋʋgo. Kẽng Savane. Merci. Wẽnu poakãnga wẽnu poakãsẽnga tɩ d waoogba d waoogba d waoogba kota sugr bilfu tɩ d pa tɩ n sɩng goam tɩ d ka kabs bilf ye rẽnd d kota sore n kabs pãng soab moog zug soaba baoogo la d kabs bãmb soolme rog mik na namsã maa ne zĩ ning tɛka d kabsd lame la d kabsd seook rãmbã la dĩinã taoor dãmba n paam sore n kabat AES sulle taoor soaba sẽn be ne tõnd kaane la d kabs paarɛ rãmbã la paarɛ rãmbã fãa paam n kabs Savane FM taoor dãmbã tʋm-tʋmdbã fãa gil kɛpɩ la karemsã tʋm-tʋmdb la neb nimsb fãa sẽn maan nonglem n be ne tõnd la auditeur dãmbã sãmbisi yʋʋm 63 ka rasem 63 ka lɛɛr 63 ye tõnd pa na n leb n woksgo tɩ Savane sã n pa rogẽ d miime tɩ tõnd sẽn bee zĩig ning rũndã wã tõnd menem n lame dab kaane tɩ b sẽn zoe tʋʋmdã no-kẽnd sẽn yaa to-to wã d na n naaga taab ne waoogd la sũ-noog pʋgẽ tɩ d reeg ne ninga sẽn loɛ tʋʋmdã seglg taoore bãmb n leb n yaa groupe Savane Média directeur général tɩ ningr da welg naba boala kãnga tɩ b wa rɩ koɛɛg nebã fãa gil kɛpɩ yʋʋr yĩnga wẽe nu-poak kãsenga tɩ deegb ne waoogr la sũ-noogo. D'accord, très bien. Leurs Excellences, Messieurs et Madame les ambassadeurs, Sa Majesté le Mogho Naba, haut patron de la cérémonie, représenté ici par le Samambili Naba, El Hadj Ablassé Wentipla Ayolse, parrain de la cérémonie, Son Excellence Bassolma Bazier, co-parrain, le Wordro Razan Naba Poulma, co-parrain, El Hadj Sayouba Sawadgo Di Sayoub Sanam, co-parrain, Honorable Khalil Boubacar Bara, co-parrain, El Hadj Zida Boubacar Di Sidnaba, PCA du groupe Savane Média, Monsieur Abissi Charlemagne, vice-président du conseil d'administration du groupe Savane Média, Messieurs les directeurs du groupe Savane Média, Mesdames et Messieurs les PDS, Mesdames et Messieurs les PDG de sociétés, Mesdames et Messieurs les directeurs généraux de sociétés, autorités militaires et paramilitaires, autorités coutumières et religieuses, chers partenaires moraux, financiers et sociaux, Mesdames et Messieurs les directeurs et chefs de service, Monsieur le Président des fidèles auditeurs de Savane Média, chers collègues de la presse nationale et internationale, Mesdames et Messieurs, les illustres promoteurs de Savane FM et de Savane TV, que sont El Hadj Aboubakar Zida Di Sidnaba et Monsieur Charlemagne Abissi, m'ont instruit de prendre la parole pour vous souhaiter la bienvenue à cette cérémonie. Alors, et au premier rang, bien sûr, des personnalités ici présentes à qui nous souhaitons la bienvenue, figure Son Excellence Bassolma Bazier, l'honorable Khalil Bara, El Hadj Ablassé Diallo dit Wentipla Yolse, et puis le représentant de El Hadj Sayouba Sawadgo dit Sayoub Sanom. Et nous voudrions, par ces mots, et au nom du personnel, souhaiter à vous tous et à ces personnalités que nous avons citées la bienvenue et naturellement les parrains, les coparrains pour les 26 ans de la radio FM et les 7 ans de la télévision, c'est-à-dire Savane TV. Et en ce qui nous concerne, nous voulons juste dire que ce groupe qui a vu le jour grâce, n'est-ce pas, à une approche visionnaire de ses promoteurs, est aujourd'hui la propriété de trois catégories de personnes. Alors, la première catégorie, c'est bien entendu du point de vue juridique, les promoteurs. La deuxième catégorie, c'est en fait le personnel, parce que sans la ressource humaine qui est la principale créatrice de richesse, bon, il n'est pas possible de réaliser quoi que ce soit. Il y a également les téléspectateurs et les auditeurs. Et les auditeurs, justement, qui sont consommateurs des programmes que nous diffusons et à qui, effectivement, nous devons une fière chandelle. Il y a également les partenaires, pardon, il y a les partenaires qui sont des partenaires étatiques, qui sont des partenaires associatifs, qui sont des partenaires privés et qui, de par leurs contributions diverses, nous permettent en réalité d'avoir les moyens de notre politique ou en tout cas de faire la politique des moyens dont nous disposons. C'est donc dire que justement le groupe doit son existence, sa pérennité et sa prospérité relative à ces trois catégories de personnes. Cela dit, moi, j'étais chargé de vous souhaiter la bienvenue et puis de vous dire merci. Mais je voudrais justement que vous me permettiez de dire juste quelques mots à Moré. Alors, donc, parce que le PCA viendra certainement dire des choses beaucoup plus intéressantes et beaucoup plus profondes. Alors, mais je pense que, comme c'est la langue que je parle, eh bien, je peux me permettre de le faire. Et il n'a qu'à ça, mon banro, bon, yaa bãmba la tõnd président Zinaba rɩk n lʋɩs tʋʋmda taoore la na n leb n kabsa. Tõnd sãn-biiga Basolmã Bazie sẽn be kaane, la d kabs honorable Kalil Bara, tõnd sãn-biiga tome sẽn be kaane, la d kabs donc Ablas Diallo tɩ boonda Wẽn-tɩp la a yʋlse ne a Sa-yoob sãnem la nebã fãa gill sẽn be kaane wã, nanamsã toor-toor sẽn be kaane wã, tʋʋma ne rãmb sẽn be kaane wã, tõnd neb ninsba yĩnga tõnd sẽn tõe n gõe n pa yɛɛsã sẽn be kaane wã, tɩ bala bãmb n geta tɩ tõnd gõe, bãmb n geta tɩ tõnd tʋmne, yaa sodasã, yaa poliis rãmbã, yaa gendarme rãmbã, yaa nin-bãmba balam na n sõdge tɩ d bãnge d na n kabsb lame la d pʋʋse sẽn be b kã fãa gill waoongo, tɩ yaa Wẽnd la LRC naaba ne Charlemagne ABC la roogã sẽn yɛs wotone wã la m wingame tɩ tʋm-tʋʋmdbã goos neda nebã, neb ninsã fãa sẽn tʋmd b mengẽ wã la sula rãmba, bãmb fãa gill naaga taaba tɩ d roogã sẽn yɛs wotone wã a tõe n tʋlg n gale, a tõe n tẽng taoore, a tõe n kaoose. Bon, rẽ wã m na n pʋʋs la barka la n bas tõnd taoor soabã koes ninsbã sẽn be b na wa n paase n pʋʋs la barka. Aya n ba polle nan tɩ yãmb wok sɛba d na n kosa nin-buiidã tɩ wẽnd poak n paasra welg naaba tɩ yaa Savane FM. Tõnd sẽn wa n gomda kiba noogo, Savane gomda moor yaa sɩda la Côte d'Ivoire ambassadeur n wa n na n pʋʋsd wẽnd poak n paasba. Monsieur le ambassadeur Côte d'Ivoire Burkina, soyez bienvenus. Rete pare wa Abdou Diallo Wẽn-tɩp la yolse bãmb sigame tõnd sẽn gomda aya bɛd-bɛda fãa waame dẽnd d ka tõe n pʋʋs n sɛ ye Savane yʋʋm 67 kibsa yaa woto bala 69 loog n mas lebg 69, wala yʋʋba sẽn loogem. Na n naaga taab ne nug-poak tɩ d waoog ra welg naba bɔlga wẽ nug-poak kãsenga tɩ d waoogba. D na n leb n naaga taab tɩ d wɩ nug-poak n kõ lieutenant colonel Aziz Ouedraogo, bãmb yaa tõnd sodaara no-rɛɛs bee ne tõnd kaane wẽ nug-poak kãsenga tɩ deegb ne waoogr la sũ-noogo. Rẽnd ra welg naab sẽn yaa DG wa loogr poore d na n tɩ kelga reem. Rẽnd d na n boola sapõn wɩɩs kambã tɩ b kẽ sʋka n maan noogo wẽ nug-poak kãsenga tɩ deegb ne waoogr la sũ-noogo. N na n leba naba ko tẽngã ra welg naab yita be sapõn naba sigd soolem tɩ ra welg naab yaa sapõn village la yaa bãng tɩ ra welg naab yaa pãng soab n kõ tɩ b naaba, b naabã tara pãnga wẽnd poak n paasba tɩ wɩɩra rãmb na n wa maaname ra zã naba pʋlmã yãmb me la sẽn data turb tɩ dũni gill gomda ra zã nab sõngre ket n sõngre na n kosa pag taabã dãmbã y maan sug tɩ yaa direct ne tɩl wã yãmb lak tɩ b tʋme sã wa maane y maa tõe n yãka Facebook wã ne WhatsApp wã rẽ me tuula kob sisi pag taab dãmbã yãmb dɩkra imaasã sabl sabla maan sugrba tɩ yaa manegr quoi, sinon sécurité va vous déranger. Voilà, ne la erreur, voilà wɩɩsa aya yãmb dat micro a tabe yaa naase bɩ wa gãd n wɩɩb tɩ sɛk tɩ yaa rog n meke. Voilà, les petits portables, c'est interdit, c'est direct avec la télé. Voilà, mam me ned ba monsieur Basolma na n gom fãrend koko n sɛba la tõnd yee kolla wa la fãa zem sãn bal kẽnd me n karem n ka tar tʋʋme. Voilà, zemsem. Wẽnd la naba bɔlg yʋr yĩnga kabsda moonaaba neb kug zĩidba a tɩ gõngõgã na n goma goam ka tõnd turpã yaa turp nong taaba sapõn naaba sigre gõngõgã na n goma goam ka tɩ kelg tɩ gõngõgã ne wɩɩsã n peebdã a ka kelgr bale wilgdame tɩ yaa goam la sẽn gomdã. Voilà. Kabre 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 zug soaba bõogo kabra nora zẽeg n monem kudgu kõndun sig n pʋʋs naaba kabra tɩ sãn soaba t'a soaba t'a bagem ne t'a soaba rengo garg n tã soaba polle garg yõ tã soaba tĩiga. Tãnsoab yaal yaal ka tãnsoab ye. Ka bada tãnsoaba. Ka bada tɩ ra yõng tãnsoaba. Ka bada yaa tẽng tãnsoaba. Kabre. Kabre. Tẽng dãmbã sobdo kabre. Daboo zug sobdo kabre. Man-kugd sobdo. Ka bada warga. Ka bada warga buud warga. Gãmbe warga kabre. Tõnd na n tɛgsa woto tɩ reemã kẽnge tɩ d mim tɩ yaa goam woo goam zãng la d n gomdã d n kabsa zãng fãa tɩ kelgdẽ dãnd reemã na n kẽnga wotone. Ade Albert ba mo tõm kõ yãmb gom tã-soab n dãmbã yella. Pa yeele. La b yel tɩ mam bao n kɩs tɩ b na n wa lebsame. Oh, merci. Tã-soab, tã-soab, tã-soaba, tã-soab, tã-soab, tã-soaba. C'est bon, c'est bon. Non, tout ça, tout le bien. Sapon wisa rãmba. Même Ivoirien comprend pas Moré même la conligre. Voilà. Eh, baraka, monsieur Basolma Bazi, tõnd me tar rog miki. Eh, kolg ra zã naaba pʋlmã nengẽ. Yaa waoogdg naab ra zã naaba pʋlmã noogo. Voilà distribution. L'homme de savane. Et baraka. Qui va quitter naba. Gay. Na pʋʋsb la bark wʋsgo. Wẽn pa kãsenga tɩ paas wɩɩsa kamba. Papa Basolma Bazier. B sẽn poore. Le papa yaaba menga. Yaa sɩda. Da kãaba yaaba. Wẽnnaam kẽ Burkina Faso ãdem-biisã sʋka n kõ Burkina Faso tigimda, sugr soaba, manegda, dũni yoalsda, bãngda, n leb n yaa bas tɩ loog soaba tɩ tõnd dat n yeela ka tɩ ned ninga tõnd sẽn na n boolã fo pag sã n mi t'a na n dɩka dog nin-bãmba rãmb taaba ra lame n t'a rɩk pʋgã tɩ yʋʋmã tãab ka ta ye. Wẽ nug-poak kãsenga tɩ deeg Lahagi Zɩɩda Abubakar Sidnaba, wẽ nug-poak kãsenga tɩ deegem ne waoogr la sũ-noogo. Kabre tabg nam tabgre chez Naba Batara Yibie, Monsieur Barry, ne wango. E kabre e na ndeng n kabsa naba saa yagenga n yaa moog zu-soabã bãoogo. Bal saa sãn dog baoogo a zɛk na n paa zĩigẽ n pa menem ye, bal bãoog rata koom. Dẽn yaa bãmb sabaab n kɩte tɩ tõnd be ka rũndã. Tõnd sẽn kabs moog zu-soabã bãoog sẽn yãk sam-n-bili naab tɩ b be ka wã, d na n kabsa neb la nins fãa gill kɛp zug maasem tõnd sẽn maan tigrã rũndã wã. Ablas Tipla Yolse, Abdoulaye Diallo, Aboubacar Khalil Bara, le passé, Abba Salma Bazé ya Sidna Ab Yahba, Naba Puluma, Asayob Sanam, bãmb yaa kaoosgo yaa sɩda la b nugã woglmã kɩtame tɩ b be Liberiya rũndã tɩ b nugã yen be ka rũndã. La d kabse tẽngã commune da taoor dãmb sẽn be kaane kabs larmẽ wã sẽn tʋm neb nins tɩ be ka lieutenant colonel Aziz Ouedraogo, la d kabs wẽn tũudbã taoor dãmb sẽn be kaane, d kabs opérateur économique rãmb toɛ-toɛ sẽn teen tõndo partenaire bɛda weeb kabsde lame. Kabsda monsieur Jean Baptiste kẽndr beoogo sã yetɩ kõn fo kĩng n sa lebga bãmb sondremsã. D pa na n sõd n sa ye, la d pa na n loog tɩ d pa pʋʋs Côte d'Ivoire ambassadeur sẽn be tõnd sʋka kaane, monsieur Bagayogo. Bãmb zẽkab naoor yaa chargé d'affaires la yẽ la ambassadeur bala. Bãmb zẽkab naoor n be kaane, d pʋʋsde lame. Kabsgã poore saba n tara yʋʋm 63, yaa sɩda a sãn da yaa bi-ribla a taa kãadem, a sãn da yaa bi-puglme, a sãn da ta tar kamba yiibu tãabo tẽ tara a yembre. Dẽn saba n biime neb wʋsg na n sokd y menga saba n da yaa a yõod yaa bõe. Tõnd na n togsa yãmba tõnd maan savand n dat bũmb ninga, tõnd pa maan savand n dat ligd ye, tõnd maan savand n dat bũmb ninga tõnd zoe n paama rẽ bad sãn yãnes tʋʋmda rũndã tõnd daaba pidame. Tɩ bõe savandã waame n na n pidsi bũmb ning sẽn da paooge tɩ tõnd da be d ba yirã n yaa sãamba la tɩ yetɩ bõe tõnd yaa moose, yaa silmiisi, yaa gʋrẽnse, yaa gũrem dãmba, yaa sa-mogba. La sãn pa fãra sẽn gom radio wã tõnd buudã gom pa pɩʋʋgrbe tɩ tõnd paam n fasem yɛla sõma ye. Dẽn tõnd yaa wa sãamba. La sabã n yeelame tɩ yẽ soaba yaa kegre. Dẽn tɩ ned sãn gomda buud gomdme b ninga sʋka. Rẽ me n so tɩ sẽn seng yʋʋm 39 boto wã tãag tõnd sẽn gomdã buudã goam kẽer sʋka nebã bãngame tɩ pa karemdbã bal n tõe n me tẽngã ye karemdbã meta tẽngã yaa sɩda la neb me n be be n pa karme tɩ Wẽnnaam kõ b bãngre n kõ b zut bãngre tɩ b tõe n dɩke n me tẽngã tõnd da kelgda sapõnd yɩɩn-yɩɩndbã sẽn da yika wã wɩɩsã sẽn da peebdã pa yɩɩnd ye la yaa goam n bɩ a pʋgẽ b yeelame tɩ bõe tɩ Savane maana neere n yik yibeoog pĩnd n kelg moore la m loog m tʋʋma woto la b sẽn da peebdẽ yaa tõog yaa woto bɩ mi wɩɩsa peebg tõe n kõ vẽenem n yɩɩd wotone dẽn tõnd sã n yik yibeoogo tõnd datame tɩ yãmb deng n wʋm bũmb ning sẽn be tẽngã la yaood n yi la yaa bõe n kɩt tɩ Savane t'a yʋʋm 39 n ket n yãsã na bogd zugu la a pa tar ligdi la a pa lʋte ad yaa sɩd n be be bilfu bõe yĩnga b na n tẽeg yãmb bũmb bilfu mam zẽ n togs nebã yel-kãngã ye janvier wa kiu rasem 14 2001 a yʋʋm 15 la a kis piila wotone la rasmã wãna mam paama sɛk ne tẽngã naaba président Blaise Compaoré wẽna woglb yõore n paama sɛk neba bara b yeela maam yaa fo mi mam kelgda fo sõma bɩ tãmb yeela yãmb ka mi tɩ yãmb tara sẽk n kelga tõnde la yetɩ n faa m kelgde lame la mam na n sagl fo bũmb ning yaa sor ning fo sẽn dɩka nasaadãmb n boond tɩ ligne éditorial la a yaa sõma la fo sã n bʋdg n basa tõe tɩ f paam dɩɩbo la f pa na n zãag zĩig la f lʋɩ ye a Blaise Compaoré n yeel wotone bala yãmb sẽn gomd n pa pẽgd naamã yaa tẽngã la yãmb pẽgdã yaa sõma la yãmb sã n dɩk y tʋʋmdã n teel naamã naamã sã n tek nugdaarã yãmb me na n tũ n loogame la yãmb maanda soaba tõe tɩ y ka paam ligd ye la tʋʋmdã yõorã na n yɩɩ woko bala wakat la wakat fãa nebã na n ket n kõtã yãmb sɩda yãmb wa ne bũmb ning fãa b na yeelame tɩ sẽn yɩ yãmb nengẽ wã yaa sɩda m nan pa togs yãmb yã wa ye a yʋʋm 15 la wotone b sẽn kõ maam sagl kãnga dẽn tõnd me sẽn yãls tʋʋmdã zugã yɛl n be be tɩ tõnd tõe n yik n kẽ rũnnã n paam ligdi la tõnd pa kẽede tõnd basdame tɩ sẽn nong b rɩɩbã kẽ ay rɩɩbã sã n wa sa tɩ tõnd pa mi sẽn bɩ n yɛsa tɩ tõnd ket n bɩ dal tõnd pa na n tak gomda wʋsg ye naba balg sẽn yika n gom bũmb ninga bãmb da saa gomda fãa bala yʋʋm 39 a ra pa segd n maan rũndã ye ra segd n maanẽ la rɩ a yʋʋm 15 ba tõnd wa n pak tʋʋmdã rẽm tɩ na n maanda yʋʋma nunu d maana nu tɩ looge maan pii tɩ looge pii la nu tɩ looge maan pisi tɩ looge 15 ra yaa rɩ la wa n mikame tɩ rɩ wã yõ-koglgã yella menga wa n yaa kãnkãe zule sã taab wa n paasame zule bãmb kɩtame tɩ tõe tɩ bas wotone tɩ beelame tɩ yam leo vẽ n gũ paoongo d so tɩ d yẽdgã n wa rõndã yʋʋmdã la d ges n booge tʋʋmdã kurusrã tog n zoeeme tõnd yãka yẽ n bas reemdã tog n maana wala maison de peuple wã tõnd yãka yẽ n bas tɩ yaa raagã foaarã la d na n pake tɩ nebã wa wilg b teedo la bũmb n be be n yaa bõn-paalle yaa tigrã menga bul la b sẽn yee yaa nin-buiidã n sugum taaba n yõgem taaba n vɩɩm ne taaba tɩ b boond tɩ cohésion sociale bõe yĩng tɩ tõnd rat n maan yẽ soabã tõnd yãame tɩ tõnd buudã fu-goabgã pãrgame a pãrgda b yii kɛang wa la yaa tõnd la waoodã kẽeda tõnd n na n sẽe tɩ bõe tõnd da sɩng n vʋɩ ne taab hal yʋʋm ka tɛka sɛkr dãmba tɩ zu-loɛɛ ka be ne tõnde pa wʋm tɩ silmiig n zabd ne bao-boaaga d pa wʋm tɩ bʋ-sãang n zabd ne gʋrẽnga d pa wʋm tɩ moaag n zabd ne samogo nebã vʋɩ ne taaba kẽed kãadem ne taaba maan bũmba fãa ne taaba la maana a wãna tɩ wa lebga zagd dãmba. N pa zem sẽn na yaa zagl dãmba, a zagl dãmb n kisga zagl dãmba koom sã wa põoge võog n yɩ kɛng n lʋɩ sʋkã vã-kãng la tõnd sẽn dat n yãkã. Dẽn so tɩ tõnd maan tigrã pʋgẽ tɩ ra-kɩɩr na n maan ra-kɩɩrã ka la bilfu turup n na wa yika ne n deem ra-kɩɩrã bilf tɩ gese silmiisã ne sãabã sa-mogbã ne moosã bʋ-sãansã ne gʋrensã. Dẽn deemã na yɩ toɛ-toɛ wotone daar fãa tɩ tãage kiuugã le de wã. Yãmb yãame tɩ kaane monsieur Basolma Baze bãmb yaa tẽmsã tãab neda a ye yɛsa sũurã menga zãada la sẽn zĩ kaane wã rat yeele tɩ yaa Asimi Goyita ne a Tiani la Ibrahim Tarawre ma bãmba tab kao la sẽn zĩ tõnd taoorã a yɛsa la yaa fão taabã yĩng la ne fãa sẽn maanda wa la tõnd sã n ween taaba dẽnd bʋ-sãnsã ne gʋrensã na wa reema ne taab kaane n pʋs miime tɩ bʋ-sãnsã pa na n tõog gʋrensã ye la yaa pa wilg tɩ m sõngda gʋrensã yam yas rãmb la pa aywa dẽn tõnd yam yãkra bãmb tɩ tõnd daaba pidame wã tõnd pa rat ligd ye tõnd dat bũmb ninga pidame d n dat ligdã mosã d na tʋm tʋʋma taab n bao ligdã la sã yaa ne radio wã radio ka maan n na n bao ligd ye maan n na n bao bũmb ninga tõnd paama re wẽn la yãmb sakrã yĩnga sã yaa woto m saam-biisi pagb la rab sẽn zẽk b naoor n be ka rũndã zaabrã mam pʋʋsda yãmb barka yãmb sẽn yãag tõndo tõnd tʋkd zɩɩbã n tɩ sik zĩig ning tõnd sẽn datã wẽnnaam yãag yãmb n tɩ kẽes arzẽna pʋʋsdɩ la fãa gill kɛpe. Tɩ la ra yɩ tao-tao ye kẽer n dat arzãna la b kart maasã ye m ba Polle yãmb yẽd ne kẽem sõngã sẽn wegs yɛla zãnga bul-wã malg naaba n na n pʋʋsɩ la ne waoongo papa sagl confort tɩ nin-kẽem sẽn be ka n yaa kʋd-kʋda ka ne bilf n na wa be. Baraka. Longa sã yɩ bilf yaa bũmb la a rat sã yɩ bilf be wa reeka bala. Sambisi d na n kos lame tɩ wẽnd poak sõma tɩ d waoog Savane Media taoor soaba wẽnd poak kãsenga tɩ d waoogba bãmb ninga tõnd doaaga la tõnd me fãa na n le naaga taab n yetɩ wẽnna woglem yõore wẽnna kɩt b rãmã n konge wẽnna kɩt b sẽn tik n dat n maan bũmb ninga wã bɩ pãn ka sɛɛb soabã gub la a yãag la a sõngba tɩ b raaba tõog n paam pidsgu. Alors sɛbd le bee tõnd taoore tɩ dat n zẽk koɛɛka ne n pʋʋsɔ tõnd Burkina Faso sul kẽng ninga sẽn geta kibɔ yõgdg yelle CAC vice président ra tɩ b na pʋgdg beed kaane taoor soabã yʋʋr yĩnga wẽ nu pak tɩ d kõba bãmb loogr poore tõnd be arrondissement 6 rẽnd PDS tʋma b pʋgdg tɩ b be ne tõnd kaane d pʋʋsdɩ la ne y waoongo la d zẽkd pʋʋsem n taasd Cheikh Imam Hassan Sãafo ne Ibrahim Belem la d leb n pʋʋsd DG Wave Mamadou Sanou leb n pʋʋsd sã n yetɩ wala neb nins b sẽn le zẽk b karse n be ne tõndo rẽnd papa sɩd nab loogr poore tõnd na n naaga taab n tʋg n kelg reem reem ninga tõnd sẽn na n kelgd fãa gill kɛpɩ miime tɩ d sã n tik rog mika reem wɛɛngẽ yaa ned sẽn tik sɩd la burkĩndlem n tar nonglem ne a tẽnga miin tɩ sã n yaa kʋdemda la rog mika reem d sã n tudgd menga tudsga mense naag taab tɩ dee ne waoogre Habib Sawadgo. Haja Habibu. Salamu alaikum ibarka wana jirgin lafi la yiki lafi nan pusi la tabo savan damba tabo ne porin damba fãa naba wana ni koy vere kor sẽn pa vere wana yalg rooga la nin tʋʋmda barka bark be la barka na paase. Binabo, Yaa na pagã noa wobgo ne kẽma la zabe wobgo sã n sugr y tara sugri sã n doaag y paama doaaga kõ ligda tɩ pakr ka ye naaba Pɔgbo. Bɩ yaa zãmpa n na n kõm baase. Pɔgsa. Zãmpa wo. Zãmpa. Zãmpa wo kofa kĩngã tao sabla woto o sã n yet tɩ kofa kĩng yaa Savan FM, sã n yet tɩ kofa sĩng yaa Savan FM. Woto. Kofa kĩngã tao sabla a pã zãmpa ko tɩ pakr ka ye sã n ligri tara ligri kʋd a yoor ko-kelem kɩɩm kelmã t'a yɩɩn loaada rog noor la woto sã n rogma taoor la woto sã n yʋʋra yẽr la woto yalo yaa Ablas wẽn tɩ la yole la woto marg naba sãrem-biiga la woto ko lig tɩ pakr ka ye rũnã yaa savan daare savan koamba ka be la savan journalirãmbã ka be la sã n doaga y para doaga sɩd naab tara doaga yaa bari la woto bɩ savan koamba la m data. Woto. Savan koamba la m data domde ne sɩd naaba a yaa yita yaako yaag naba yɛr-kũnã yɛr-kũn nogma yɩgem la na paga la mus wobgo yaa sɩd naab koamba la woto na paga la mus koamba la woto tara doaga paama doaga sɩd naab tara doaga bari wo ya bõe yam yoogo ned kõn dog ne sɩd naab n manda beem yood ye. Yalo yalo. Jalo. Yik malg naab yʋʋr yĩnga yik tɩ bɛɛba gese yik tɩ bɛɛba gese ya malg naab la woto yik saban yʋʋra yĩnga yika sɩd naab yʋʋra yĩnga sã n ligri ligra beebe sɩd naab yʋʋra yĩnga bari wo jalo tuning n bãng weo jalo na rʋʋr n kʋʋd moog jalo yaa Ablas wẽn tɩ la yõl la woto sã n yʋʋra tara yʋʋde sã n doaga tara doaga a samba maana doaga a yaaba maana doaga jalo yaa sĩdmiyã yiko yaa sĩdmiyã yoobi wo yoobi wo wan sug naab ka be la yoobi wo sõng maan tɩ m manga yoobi Ablas wẽn tɩ la yõn sɩma la woto sã n doaga b tara doaga paama b sam doaga tar b yaab doaga jalo yaa sĩdmiyã yiko yaa sĩdmiyã sãngrã yaa sĩdmiyã bari yaa sĩdmiyã dãndo yaa sĩdmiyã kato jalo yaa jalo la woto bɩ tʋ ning n bãng weo jalo nagd n kʋʋ mood sʋk n yaa tʋm la bãk n bɩ a manda ligdã Ablas wa tʋm la bãk bɩ manda ligdã jalo yaa jalo la woto sʋk n yaa jalo buda ka be la sʋg n naab kẽngã ye. Wa sʋg naab la m na n bolge wa sʋg naab la m na n bolge neerg naba la a biiga zĩibe neere karkar ka nong t'a biiga zĩibe neere yãmb yaa wango yãmb yita needgo pa ligo needgo karkar ka nong taab needgo kom maan n sokd yõgemde la ila wẽnu pɔka wẽnu pɔka wẽnu pɔka yaa wango pa tɩ kʋʋr gelg laare tig weoogã wa zu kõ samsg biig sã n yʋʋra tara yʋʋre tara yʋʋre sã n ligra tara ligri sã n doaga paama doaga a tara n sam doaga sã n tɩɩm me beebe nagr beebe yʋʋr beebe sug naab wo sug naab wo ned kõn dog ne needg n manda beem yʋʋre. Merci, merci. Karkar ka nong taab needgo mosã yaa a dũnã yaa rũnã wã yaa yãmb me tõe n kõ a tõd wa minit pisi ya bala ligr yaa ligr roogr ligrã pa tõe n saka ligrã ka tõe n salama alaikum seko wẽna manegẽ. Naam gõngõ meng ra nedbame na n yike. Merci, merci, merci. Voilà, a yib. Ah, mon colonel, tõnd na n kõ Adja Habib carton rouge. Bala, bãmb n deng n bãng tɩ b tõoga maama yaa ra zãana. Bon, Micro ba yembr me mata kambo be tɩ kɩbɛ kɩ tɩ b na wa ta yetɩ a gasbeoogo d kotg la sugri t'a sãn pa ta haya ned gãndaoogã nenga nan pa ta zĩibe a yembre. A ja bũn-kõng tɩ nengẽ. Mam wẽnema woto Ligdã maa kɛtame. wẽnema b na zãr micro wã yɩɩn ka wa b ninga la poasã tɩ mam ka me sẽn be zĩig ninge. Ba polle. Rẽnd m kotɩ la sugri. Kẽngã yaa. Tɩ na n manegame. Ra kãabã ra pʋ ligdã zãng. Y baraka rẽnd saban roogã taoor dãmb fãa zug maasem yĩnga d datame n leb n zek pʋʋsem n taas waoogdb naab ra zãag naabã pʋlmã noogo wẽ nu-poak tɩ d kõba wẽ nu-poak tɩ d kõba bãmb loogr poore d na n naaga taab wẽ nu-poak sõma tɩ d waooga la gi Ablaas wẽn-tɩp la a yolse wẽ nu-poakã sẽn gat b wẽba pʋʋs-pʋʋsba bãmb sã n looge d na n naaga taab ne waoogr la kilsg pʋgẽ tɩ d wẽ nu-poak n kõ la sã gi sayʋʋb sawadgo tɩ boond t'a sayʋʋb sãnem wẽ nu-poak tɩ d waoog bãmb sã n looge honorable Khalil Bara b yɩ karen tʋm-tʋmd n yɩ manegd n lebe tõnd sʋka wẽ nu-poak sẽnga fãa gilli la d waoog Banque Postale wẽ nu-poak tɩ d waoogba la pak n taasa taabã fãa yil kɛpɩd na n pʋʋsɩ lame d leb n datame n zĩ koɛɛg n wilg tɩ tõnd patron wã taoor soaba papa Amadou Ouedraogo bee ne tõnd ka wẽ nu-poak kãseng tɩ d waoogba yaa sɩda sambisi ned ninga sẽn na n wa kambã sã n wa rɩ koɛɛgã taame zɩsame tõnd le rat n yeela ka tɩ neb nins b sẽn zĩnd n tags tɩ nin-kãngã soab tʋg n waame wall y taoor tɩ d pak raaga rũndã raara sẽn yaa pipi wã b rãmbã pa tudg ye tɩ bõe yɩ neda tɩ d fãa gil kɛpɩ bãng b lame tɩ b yaa raoã la fo sã n yet f mi ned t'a yaa rao wã ade ka sẽn digsda pag bɩs n kõ ye rao yaa rao bala tɩ bala syndicat wã sasa b yɩ ned sẽn pa sak kegr ye maan pãng sẽn tõe n mao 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 tɩ b wa boolba tʋʋm ning yãmb sẽn tʋmba segdame tɩ b leng ne taoore tɩ b wa ministère ninga sẽn geta tõnd nasara ning tʋm-tʋmdbã zĩigẽ la b yẽ wã koglg wɛɛngẽ b sẽn tʋm be n tʋm be n tʋm be tẽngã taoor soab wa n leb n sulgame n ges tɩ nin-kãngã soab sẽn tar bãng n ninga la sugr ning la maag n meng ning la a rat neerã segrame tɩ d leb n gesd na n ninga la yɛɛne tɩ bala papa sẽn na b tõgsa ka bilfu a yɛɛsa yaa tẽmsã tãabo la d miime tɩ rũnã rata seglg sõma tɩ nebã wʋma võore la b bãng la b kẽ la b sak la b bãng tɩ yaa tõnd fãagre la d na n paam d soog meng hakɩka tɩ capitaine Ibrahim Traoré rikba yaa ãnda monsieur Bassolema Bazie wẽ nu-poak kãsenga tɩ deegem ne waoogr la tũ-noogo tɩ b yãka bãmb tɩ bãmb na n wa kõ so tɩ b paas b nu-poakã sõma paas b nu-poakã sõma. Pa wat b yet b wata ne ra zãag naabã pʋlmã noogo la b wat ne PCA groupe Savane Media. Avec mes sincères excuses à l'Assemblée, j'ai été mandaté pour prendre la parole au nom de l'ensemble des parrains. Sa Majesté le Mogo Naba Bango, haut patron de la cérémonie représentée, El Hadji Diallo Ablassé Wentipla Yolse, parrain de la cérémonie, le Wogodogo Razang Naba Poulma, coparrain, Elhadj Sayouba Sawadogo Di Samnam, coparrain, Honorable Khalil Boubacar Bara, coparrain, Elhadj Zida Boubacar Di Sidnaba, PCA du groupe Savane Média, le Dawele Naba Boalga, directeur général du groupe Savane Média, président du comité d'organisation, mesdames et messieurs les directeurs du groupe Savane Média, mesdames et messieurs les PDG de sociétés, Mesdames et Messieurs les directeurs généraux de sociétés, autorités militaires et paramilitaires, autorités coutumières et religieuses, fidèles auditeurs de Savane Média. C'est avec une profonde humilité et un immense sentiment de responsabilité que je prends la parole devant vous au nom de tous les coparrains que je remercie du reste au passage pour l'honneur qu'ils m'ont fait, acceptant que je prenne la parole en leur nom à tous à l'occasion de cette commémoration exceptionnelle, à savoir le 26e anniversaire de Savane FM, la radio des nouvelles idées, et le 7e anniversaire de la télévision Savane TV. Il y a de cela 26 ans que naissait dans notre pays, par la généreuse idée d'un homme de médias, une nouvelle voie, une nouvelle fréquence, une nouvelle radio de proximité qui, en 26 ans d'existence, est aujourd'hui devenue une véritable fierté nationale. Savane FM qui naquit le 11 octobre 1999. En effet, ce jour 11 octobre 1999, c'est un rêve qui prenait forme, une vision qui allait contribuer à changer profondément le paysage médiatique national et contribuer à la redistribution des cartes dans le débat national. En faisant la promotion de ce nouveau média, la conviction de M. El Hadj Aboubakar Zida, dit Sidnaba, a été à travers l'information dans les langues nationales de donner une bonne connaissance du monde moderne aux couches non alphabétisées de notre population pour leur participation pleine et consciente à l'animation des dynamiques de la vie en société. Ainsi naquit une radio libre, enracinée dans les réalités locales, mais aussi de façon conjuguée, tournée vers le monde entier. Est-il nécessaire de rappeler que, sans la vision, la foi et la ténacité d'un homme, cette mise en onde historique n'aurait pas vu le jour, surtout dans une période où donner la parole aux masses populaires était considéré comme un crime? Oui, en 1999, et il en a payé les frais, mais a su s'assumer. C'est justement à ce prix de la conviction et du sacrifice que là où beaucoup doutaient, cet homme appelé Sidnaba a incontestablement son nom aujourd'hui gravé dans l'histoire de la presse burkinabé. Félicitations et remerciements ici, en valeur pesant d'or, M. El Hadj Aboubakar Zida dit Sidnaba, fondateur du groupe Savane Média, pionnier, bâtisseur et modèle de toute une génération de communicateurs et au-delà. D'une part, félicitations pour avoir cru et pu, et d'autre part, remerciements pour avoir, au prix du sacrifice, donné la parole à l'orphelin, et surtout dans sa langue, disons dans sa culture. Mais attention, dans le parcours d'une nation, face aux vagues souvent impitoyables de l'histoire, avec une vie quotidienne piégée par des vicissitudes complexes, que nombreuses, seule la même conviction et le sacrifice permettront de garder vigilance et espoir afin que cette parole donnée à l'orphelin dans sa langue et sa culture soit maintenue et vivifiée. Parce qu'il ne peut avoir une société réconciliée et de paix avec des orphelins qui gémissent et n'ont pas droit à la parole. C'est justement face à l'énormité de ce devoir de maintien du droit de l'orphelin à la parole que vous avez sollicité modestement des personnalités à vos côtés pour cette cérémonie, allant du patron aux invités en passant par les parrains, Vous avez visé le symbolisme. Sinon, c'est le peuple burkinabé que vous prenez à témoin et face à son devoir à s'approprier son outil de communication, d'information, d'éducation et de sauvegarde de la mémoire collective. Il est aussi clair que ce choix de représentants à vos côtés est fortement symbolique et donc nous interpelle fortement, que c'est un appel au devoir de vérité, de sincérité, d'exemplarité, de fraternité, d'honnêteté et de sacrifice dans cette noble mission de préservation du droit d'accès de l'orphelin à sa culture, à sa langue, à sa parole, donc à la vie. Oui, la sollicitation d'un accompagnement sain. Encore faudrait-il comprendre qu'accompagner sainement et en toute conscience, c'est aussi et surtout, premièrement, savoir se taire lorsqu'il le faut. Deuxièmement, savoir parler lorsqu'il le faut. Troisièmement, savoir se cacher lorsqu'il le faut. Et quatrièmement, savoir sortir lorsqu'il le faut. Nous ne sommes que des êtres humains, mais fondant nos convictions et espoirs sur Dieu et nos ancêtres, qu'ils sachent nous donner la sagesse et la force afin que nous puissions savoir quand est-ce que nous devons nous taire ou parler, ou se cacher ou sortir, afin que la position prise en tout instant soit celle qui fortifie la marche glorieuse dans l'histoire de ce média, né un certain 11 octobre 1999, dans une période où il naissait pas un média qui voulait, mais qui pouvait. Que la nature nous donne cette force morale de vous dire ce qui ne serait pas doux à vos oreilles, mais honorable à votre image. Car le sucre est doux dans un accélérateur de cancer, tandis que le citron produit souvent mine renfrognée, mais vivifie tout le corps. Nous prenons l'engagement d'être ce citron, voir cette écorce de calicédra, même le jour où tu prendras en charge notre café. Parce qu'en Afrique et dans nos coutumes, l'oncle a ses devoirs, autant le neveu en a les siens. De toutes les façons, lorsqu'on décide de parler de culture, de tradition, de coutume, de la terre, son propos n'est fonction d'une mine, encore moins d'une table garnie, parce que ceux et celles qui réglementent les moments, ce sont les ancêtres. Donc, vive nos ancêtres. Mesdames et messieurs, l'option de changement d'orientation politique amorcée aujourd'hui par le président du Faso, chef de l'État, le camarade capitaine Ibrahim Traoré, à travers la révolution progressiste populaire, vise une souveraineté réelle et irréversible de notre pays, le Burkina Faso. Ce qui justifie cette bataille engagée par notre peuple face aux forces rétrogrades et obscurantistes, dans laquelle bataille le peuple burkinabé en particulier et haïtien en général sortira victorieux. Justement, cette bataille rude et sanglante pour notre souveraineté, un changement de cap politique s'impose, économique s'impose, sécuritaire s'impose et culturel est un impératif. Autrement dit, un changement radical de mentalité des masses est une exigence. À cet effet, la compétence, le courage, la loyauté, le sacrifice, la droiture, la vérité, l'exemplarité, l'honneur, la dignité, la vérité et le patriotisme doivent être les éléments constitutifs de notre boussole dans ce combat de libération nationale pour le progrès social véritable. D'où l'un des leviers indispensables dans une telle situation de presse au service de la patrie. Une presse ayant la compétence technique, la conscience politique pour assumer au mieux son utilité sociale. Oui, la presse en tant que maillon essentiel dans ce combat doit être résolument tournée vers notre objectif commun, celui de la défense exclusive de notre pays. L'élan patriotique dans lequel nous nous sommes lancés exige de chaque organe de presse une orientation adaptée à nos besoins patriotiques. Le regain d'intérêt manifesté par les Burkinabés pour leur patrie doit être accompagné quotidiennement par une presse aussi engagée que déterminée. La presse a donc un rôle prépondérant à jouer dans l'édification et la survie de notre nation. Elle doit être félicitée et encouragée, accompagnée en ce sens qu'elle a eu Le devoir de comprendre que la liberté et l'indépendance sont intrinsèquement liées à une nation qui respire librement, souverainement et pleinement. Puissions-nous nous empêcher de rappeler que, depuis sa création le 11 octobre 1999, Savane FM n'a cessé de se lever, de s'adapter et d'innover. En effet, elle a su écouter avant de parler, su comprendre avant d'informer. Du reste, ce n'est pas nous qui le disons, mais le temps. En effet, du 11 octobre 1999 au 29 octobre 2025, cela fait 26 ans et 18 jours que de temps et d'événements vécus et traversés. Ensemble, nous rendons un vibrant hommage au promoteur de Savane Média, un hommage mérité à la hauteur de son œuvre et pour son engagement constant dans la lutte pour une presse au service des masses. Mesdames et messieurs, dire que dans un paysage médiatique pluriel, Savane FM s'est distingué par son professionnalisme, sa rigueur et surtout sa proximité avec les auditeurs. Dire que de Ouagadougou à Bobo Dioulasso, de Gourcy à Ouahigouya, partout où l'on capte ces zones, Savane FM est devenu pour certains comme un compagnon de vie au quotidien, une source d'acquisition de savoir, une fenêtre ouverte sur le monde, ne sont pas seulement des éloges, mais vous rappelez ce que vous savez déjà à savoir. Vous n'avez droit de faillir aucunement, au moins de décevoir. En effet, avoir la vision pour parler de la culture dans les langues nationales, faire la promotion de production et de consommation locale, ce qui est le fondamental de la conquête de notre souveraineté prônée dans l'espace de la Confédération des États du Sahel. Nous pouvons toute modestie garder, dire que ce média voyait venir le temps. Pouvait-il en être autrement lorsqu'on est connecté aux sources des ancêtres? Oui, cette radio incarne et fait la promotion de nos valeurs, donne la parole à tous, prône la cohésion sociale et l'inclusion saine et assumée. C'est cela aussi la voix des institutions qui marque le temps, à savoir inspirer confiance, parler avec le cœur, maîtriser son histoire et l'assumer sans complexe. Forger son présent avec rigueur et sagesse en vue de se projeter vaillamment dans le futur. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, Savane FM n'est plus seule. Autour d'elle s'est développé un véritable écosystème médiatique. Savane Cinéma, Savane Web et surtout Savane TV. Donc, c'est également la commémoration du 7e anniversaire. Savane, c'est désormais un groupe médiatique citoyen, un laboratoire d'idées, une école de communication à part entière, un modèle réussi d'entrepreneuriat, un véritable outil de développement. Tout cela dans un esprit profondément africain, sahélien, ancré dans nos valeurs, nos traditions et la promotion de nos langues. Savane Média a donc compris une vérité fondamentale qui est que nous ne pourrons pas développer notre pays en laissant de côté la grande majorité non instruite de notre population ou en mimant des modèles venus d'ailleurs qui parfois sont en flagrante contradiction avec nos valeurs à nous. En effet, une nation ne peut se construire qu'avec ses langues, ses proverbes, ses musiques, son histoire, ses silences, la valorisation de notre patrimoine culturel en toute responsabilité assumée par ces hommes et ces femmes. Ici, toutes les langues nationales sont les bienvenues. Ici, on donne la parole aux paysans du village, aux artisans dans leurs ateliers, aux artistes, aux femmes du marché, aux jeunes des quartiers, bref, à tout le monde, même aux Bissa et aux Yatsé, mes parents à plaisanterie. Ici, la culture n'est pas un supplément, elle est au cœur même de l'ouvrage. Et c'est cette identité forte, enracinée et ouverte, qui fait de Savane Média un véritable acteur de développement au-delà du simple savoir d'informer. C'est donc avec un immense plaisir que j'ai accepté à la demande de mon neveu, Sidnaba, d'être l'un des parrains de cette cérémonie. Monsieur le PCA de Savane Média, je vous dis grandement merci. L'AES, l'Alliance des États du Sahel, c'est aujourd'hui le symbole d'un Sahel souverain, maître de ses ressources, fier de ses langues, debout sur ses racines. Un Sahel debout, fier, créatif, qui assume sa culture, ses langues et prend son destin en main. Mesdames et messieurs, ce jubilé n'est pas seulement un moment de souvenir, c'est aussi un moment d'introspection et de projection. Savane Média entre dans un nouvel âge, celui de la maturité. Et dans un monde en pleine mutation, où le paysage médiatique subit une profonde transformation, avec notamment l'apparition de médias sociaux, Savane Média doit continuer à innover, à se réinventer constamment, à former, à inspirer. Et pour y arriver, notre accompagnement de tous est plus que nécessaire. En plus de l'information, Savane Média est également reconnu comme un canal efficace de promotion commerciale au service de nos opérateurs économiques et les promoteurs de produits et services les plus divers. En effet, ils sont nombreux les produits qui ont acquis toute leur notoriété grâce à la seule communication sur les antennes de Savane Média. Là également, restant cohérent dans ses choix, plutôt que de mettre en valeur des produits venant d'ailleurs au détriment des productions locales, Savane Média a su mettre son expertise au service de la valorisation du savoir-faire de nos transformateurs et transformatrices, contribuant ainsi grandement à favoriser l'émergence d'un marché local durable, à la promotion du consommant local. Je forme donc le vœu que cette grande foire des produits locaux soit pour tous un espace d'échange, fructueux de découverte, d'ouverture et surtout de bonnes affaires pour les commerçants qui y exposent leurs produits. Encore une fois de plus, cette action se déroule dans les moments solennels du consommant local que la commémoration de ce double anniversaire, placé sous le thème, je cite, cohésion sociale et promotion de nos valeurs partagées, fin de citation, permettent à nos jeunes de mieux comprendre le rôle des médias dans la promotion de nos valeurs partagées, la construction de la paix, de la cohésion sociale et du progrès social. Qu'elle soit en somme une célébration de l'audace, de l'engagement, de la vision, de la conviction et du sens du sacrifice, gage de la réussite. À toute l'équipe de Savane Média, à ses journalistes, ses techniciens, ses animateurs, à ses auditeurs, aux téléspectateurs fidèles, ses partenaires, amis et sympathisants, je dis merci et courage pour d'autres combats et d'autres victoires. Merci pour ces 26 années d'accompagnement, de passion, de persévérance, de professionnalisme et d'engagement social. Continuez à informer, à former, à éduquer, à inspirer. Continuez à être la voix du peuple, la voix du Sahel, la voix d'un Burkina qui avance, fier et résolu. Vive Savane Média, vive le Burkina Faso, vive la Confédération des États du Sahel. Sur ce, et au nom de tous mes coparrains, je déclare ouverte la grande foire des produits locaux, entrant dans le cadre de la commémoration du 26e anniversaire de Savane FM et du 7e anniversaire de Savane TV. Que les mânes de nos ancêtres et Dieu nous accompagnent, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Je vous remercie. Capitaine de Traoré. Traoré. Voilà. Merci, merci. Merci, merci, merci. Mbalonga, tedmala tena. Igafa tedmanre. Mbapole. Wete wininga me pa me kene. Nimbuida mbeka ya wosgo. Nan kosa ne ba sugri. Kele jin ba titum na rigida seb zingi. Woto bala. Voilà, photographe ba nan kosa mtemba ha woto maha. Voilà, na yo. Dan ko ha deze sugri to segle. Tɩ bala d sãn leb n gomda minita wãn pʋgẽ bala yaa tɩ yãtã rãmb n na n waabo pauvre la baraka b sãn-bɩsi wẽ nu-poak-kãsenga tɩ d paas yɛsa taoor soaba y nu-poakã tɩ d paasba tɩ yãmb yẽeme tɩ yaa goam meng la b sẽn tʋlg n vigsga wa ke pa tɩ n kẽ zãng ye la tõnd me na n kẽeme n yãk bilfu n na yɩ tɩ wʋmba toog n yɩ sõma yaa sɩda papa ba solma yeelame tɩ yaa sũ-noog la waoogr ne bãmb tɩ bãmb dɩkd koɛɛga ko ada rãmbã fãa yil kɛp yʋʋr yĩnga n pʋʋsd fãa baraka y waoogr ninga yãmb sẽn waoog bãmba la a leb n waoog sã n yetɩ wala nebã taaba d datame n tẽeg tɩ d sẽn be ka wã la tɩ tɩ Savane FM yam paalsã radio tara yʋʋm pisi la yoobe tɩ b le kẽ yʋʋmã yopoe pʋgẽ n le ning sã n yetɩ wala télévision tɩ yaa sõngre yʋʋm pisi la yoob ka sãn pisi la yoobe pa lɛɛr pisi la yoobe rẽnd tõnd datame n yeel tɩ radio wã sẽn wa n lugd ne yaa sẽn tik n yetɩ na n pẽnega nin-buiidã la leb n modgme tɩ nebã tõog n paam buudã goam hal me tɩ tẽeg kẽng taoor la. tɩ n yɩ sõma la sã yaa papa Bassolma tõnd dat n yeela ka tɩ b wilgame ad y sora pa yɩ nana ye y kugla lon la beoose la wẽnd yĩng tẽn tʋʋm yĩnga rũnnã yãmb fãa gil kepi mi bala wʋsg rag yeta wakat kãnga sẽn zomba kurka neng wo yal sẽn dɩkmã na tɩ tɩ nasaara na rãmb pa nas wo wat b ne buud goam n na n gome la m sãn-biisã y fãa kõ kaset rũnnã tɩ d bãng tɩ fo ka baood n na n kẽng wobg yaoogẽ la b bãng tɩ wʋlg pa bɛdem ye wẽ nuk pa kãsenga tɩ d waoog Savane FM me tʋm-tʋmdba yaa sɩda b yeelame tɩ yaa tẽegr tɩ b na n tẽ yãmba yɩ zĩ likr kiuula sẽn piila yembre yʋm tuur la kobo walla pis wala a wɛ wã zamana la sã yetɩ tʋʋmda sɩng sã n yetɩ wala kaane raaba yaa sẽn da yeela yaa modge tɩ nin-buiidã paam kibs yaa sɩda n tõe n nafba la leb yaa kibe me sẽn tõe n yɩ buudã goame n tõog n sõngb tɩ fãa tõog n kẽng taoore rẽnd ne ninga yɛl tõnd sẽn na n goma yaa ned sẽn yɩ tags zulum soaba yaa neda tɩ d fãa gil kɛp mimi t'a tɩ ka sɩd la burkindilem n tar nonglem ne a ba yir n na n tʋm tɩ tõog n yɩ sõma wẽnnaam zelem sõng sẽn pʋgda soab t'a manega tõd sɛɛbo yaa ãnda Zɩɩda Abubakar Sidnaba ne raab ninga sẽn maana yaa sɩda yeelame tɩ wilgame tɩ rũndã tõnd sẽn lʋɩ sã yet wala buudã goam taoora yaa bõe d miime tɩ nin-buiidã wʋsgo b pa paam lekol ye yaa rẽn kɩt tɩ tik kãngã b sẽn tikã ned me sã n wa pa paam lekol la a pa tõe n paam wala kibã wã n tõog n paam sõma wakat la ninga pa zems ye Sidnaba tɩ dat n pʋʋs barka tẽngã me pa tĩ n kẽng tɩ nin-buiidã sẽn vɩ wã pa tõe n paam kibe wã sẽn dig sẽn ne wã sẽn yaa to-to bũmb la ning ye yaa rẽla tõnd dat n wilg tɩ tʋʋm kãngã rag n pa tõe n yɩ tɩ hakɩka yam zulung soabã n biigã ka tõog n ninga toog sẽn na yɩ tɩ tõog n yɩ sõdame rẽnd tõnd data ka n pʋʋs y fãa gil kɛpɩ barka la leb n wilgme tɩ Savane sẽn dogã tɛka a sẽn yiisd kiba ninsbã yaa kibe sẽn tar pãng la kiba sẽn nasde la me yaa kibe me tɩ leb n yaa sõma rẽ wilgda kaan n tɩ bõe b pẽnega sã n yet wala b auditeur dãmbã tɩ kelgdbã sẽn be zĩig ning fãa gil kɛpɩ bee wagdgo bee bobo dila so bee gursi o bee wa yugi yaa Savane la b kelgda wʋsg meng rɩka Savane tɩ yaa pak n taag b vɩɩmã pʋgẽ hal meng tɩ b tik n kelgdẽ tɩ sõngd b tɩ fãa gil kɛpɩ yaa sõma la tẽ yaa sõma rẽnd tɩ yaa sɩda tõnd datame n tẽ tɩ nebã fãa gil kɛk bãng tɩ yaa radio sẽn yãagde la a sõngde la a leb n kɩtd n tɩ yaa wubr meng sẽn wubd tõndo b vɩɩmã meng pʋga n leb n kɩtd n tɩ yaa wub sẽn wubd kamba n tɩ sã yetɩ wala rẽnd rũndã Savane rat n wilga tʋʋmda yaa tʋʋm sẽn tar pãnga sã yaa pa tek beene n bal ye bala tã n gese tʋʋmda womda be n kẽng taoore sã be be sã n leb n lik n gese sã n TV b n paasame sã n leb n gese Savane FM yaa zẽm sẽn tar gisga sẽn sẽt buud fu-goabga rẽnd tɩ tõnd dat ka ne n pʋʋs barka tɩ leb n miime tɩ sã n kelg radio kãnga o miime tik bũmb ning n dat n maana yaa bũmb sẽn yaa welgr ka be fo fo sã n waka ne bũmb bala n dat Savane yaa sɩda buudã goam fãa gil kɛpɩ bee tɩ tõe n gome yaa fo gomda gʋrende tɩ f gomda bʋsãande f gomda moore f gomda sãmgemdo f fõn gom buud goam ninga fãa gil kɛpɩ fãa wa bala la yaa sõma b leb n tikame n leb n sõngdẽ yaa wãga pagba sẽn be raasã pʋsã yaa kom-bib nins b sẽn yab nus tʋʋma rãmba yaa ka-koadba yaa neb nins b sẽn tõe n tʋm b tɩ nafa fãa gil kɛpɩ b sõngdame tɩ fãa gil kɛpɩ yaa sõma la tõe n kẽng sã n yetɩ wa beere rẽnd tõnd datame n wilga sɩd naab t'a tõog n bãng bala mo ye fo sã n modg tɩ ko yʋʋ taf numi bɩ bãngba tɩ Wẽnnaam na n sõng wala zuge rẽnd yãmb sẽn kos tõnd tɩ d wa wã tõnd pa na n yal sẽn yet woto la woto ye tõnd me tɩ bala d miime tɩ tika sɩd la tik burkindilem n tʋm tẽngã na tõog n kẽng sã n yetɩ wala taoore rẽnd tõnd data ka n pʋʋs fãa gil kɛpɩ barka la sã ya tõnd datame n yeel sã n yetɩ wala monsieur Bassolma ad y bagr pa kẽng nu-poake yãmb sã n kẽng bagr nu-poaka b sã n pa yetɩ kĩnkirsa voyagame b yetame tɩ b bee grève rẽnd rat n wilga kaane tɩ sã n yaa sɩda yãmb sẽn be ka rũndã zaabrã sãn mikame tɩ naongã kẽe kãadem ne yãmba Bassolma base bɩ Wẽnnaam kõ furã n kõ kãadmã n kõ yãmb ligd tɩ yãmba kõ sɩd naab t'a tõog n tʋm n maneg sã n yetɩ wala Savane FM tɩ bũmb ning fãa tõog n kẽng sã n yetɩ wala neere yaa sɩda d miime tɩ goam nins b tõnd sẽn gomna yãmb yeelame tɩ tẽngã taoor soaba sẽn wa ne révolution wã sẽn yaa tɛk sõngã yaa na kɩt tɩ nin-buiidã tõog n bãng tɩ d segda soogã d meng soog n meng hakɩka la d tall sugri la d gɛd sẽn na n tʋm tɩ tɩ tõog n yɩ sõma rẽnd radio wã sẽn zoe n tʋm bũmb ninga wã a yaa bũmb sẽn sõng tõndo tɩ tõnd dat ka ne n pʋʋs y fãa gil kɛpɩ barka la tõnd me yeele y sã n bas Savane FM kelgre yaa wala pag sẽn zags koaasã nok taoosa n na n wãb zĩr n beed nem la kulum kalam nem tɩ nem tõng yaool n be tɩ ne fãa tõe n wãb tɩ tõe n yɩ soaba la tõe n kẽng neere rẽnd pãng soab yʋʋr yĩnga b ratame n pʋʋs y fãa gil kɛpɩ barka Wẽnna zĩnigd laafɩ la Wẽnna yikd laafɩ sã yaa tɩ naab ne a poorẽ dãmbã b yeelame tɩ Wẽnna kaoos yã Wẽnna kẽng y tʋʋmã taoore rẽnd kũum na yim yel tɩ laagd gũn-kong n tʋg n mum dɩ-pẽ-raoogo n ta taoor t'a sũur pʋʋ t'a puka dɩ-pẽ wabd n la a kuiisẽ. A wẽnd pak n paa karen-saambã n ba polle n na n kosa minit a yi bala n pʋʋs partenaire dãmbã wẽnd paka n paas partenaire dãmbã yãmb mime tɩ réseau n be ka. N toor ligdi bãmb n dee yella n da wẽnd poak n paasba tɩ d na n pʋʋsa Wẽnd pãnga Télécom. Tõnd sẽn wa n gomda tɩ PDG Abdul Service rãmba, tõnd neb sẽn wa n sigi tẽng n bãnga tɩ wiidi dãmb beeka wiidnab tɩ b kug zĩigd tɩ b beka. D na n pʋʋsa papa kaab sẽn poore, d na n pʋʋsa PDG Zãmpa Kũfo Kingi waoodg nab ra zãag naba, pʋʋsa maan neera rãmb fãa sẽn wa tɩ ka ne bilfu na n paka raaga a gɛ bũn-kũngu reeg pʋʋsem sok gɛl wẽn tɩp la yolse zaame bãmb yãka gravier wã tɔn 20 paas mui tɔn piiga n tɩg n kõ faso meebo. B na n pʋʋsb la bark zaame la pʋʋ nin-buiidã fãa. Wẽnd pãngã Télécom yaa tẽng n bãnge telefõn la tõnd tog yãmb tɩ sɩngda 500, 300 raaga pʋga. B le tara telefõnã ye tẽ n bool kilo a yembre aya tɩ unité meng ka be, telefõn n be be boonda kilo ye 100 unité. Yãmb tõe n kẽnd ne raag n da yẽnda. Donc masã bũmb wã malg naabã pʋʋsɩ lame tɩ masã na wa tɩ kelga tɛtr masã la d ges yãmba yãmb n so programme yʋngã la tõnd deema rũndã wa tõnd na ka tar sẽk n gom ye yʋngã le soir la nin-kẽem poala bʋa kaska dãmb ning wa tɩ tõogrã yõore, wala. Wẽnd pa kãsenga tɩ d wao kibã kɩt b naaba sapõn naab kibã kɩt b naaba wẽnd pa kãsenga tɩ d wao tɩ b yaa ned sẽn modgde b ligd pãngame sambisi. Tõnd sẽn na n kẽng zĩig ninga wã, Savane Média taoor soaba sẽn wa ka wa b goma bilfu tɩ kala bilfu d na n yẽeme tɩ bũmb n na n maan ka sẽn noogd sũuri sẽn yubsd yam la yaa sõma. Sã n gom DG surgu yelle wʋsg zoe n misẽ yaa ned la ninga ne a poorẽ dãmbã tɩ b seglame. D na n naaga taab ne waoogr la kilsgu tɩ deeb tɩyatra rãmbda tɩ b wa maan noor la d yaool n tʋg n wõrg peenda wẽnd n pak tɩ deeba. Fa gonga. Hai, ike mame. Allo. Fa, haya ni songo. Wa. Hai, i gafara ya. Fa. Tem nkolo kon pus. Mari gafar. Wa. Gafara. Zin, zin. Fa. Wallahi asana man zama. Gafara. Wa. Wa ike mame. Ijaka fa. Fa, wallahi imana modore. Eh, ni yasra. La sẽn am deera tɩ n pʋʋs la moaabo. Fa haya barka wẽna kẽes laafɩ. Y beoog tɩ bare. Wẽna kɩ tɩ b tool y maasem. Fa gorko aye waabo. Ok maame ra kẽngem zak wã tɩ biisem ka be aye kuli. Haya t'a pĩirẽ wã wɛ. Fa gonga sẽn gonga. Fa yibo kibare. Laafɩ bala. Laafɩ. Yaa sõma. Alhamdulillah. Zaka. Na sõngdo. Tɩ d na n ges yaa yibeoogo. Fa kende. Kende kende. Zaka fãa. Ay zaka bebe. Wallahi a pa zems ye. Ay pa zems. A pa zems baaba. La sẽn yaa wẽnd ne a tʋʋmda yaa. Wallahi. Yaa woto. Wẽnd sẽn pʋlem bũmb ninga yaa. Yaa sɩda. A ned pa tõn viiga ye. Yaa woto. Wẽnnaam manega sãnaab reng taoore. Ami ami ami. Wẽnnaam gõe poore. Ami. A Wẽnnaam kɩt tɩ yaa wa yɩ nin-tɩrs wa a sãnaaba. Ami. Wallahi sẽn gõnga. Wẽnnaam reege. Yaa Wẽnnaam reege. ami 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 ami. Wẽnnaam As tɩ b yetɩ pʋʋr pa pʋʋsd nug zaale. Nge. Fo me reeg woto yaa. Tɩ f na kõ kɩɩbsã ne pʋg tãpaa wa. Aw. Ay wẽnnaam reege. Wẽnnaam reege. Pʋʋsɩ barak tɩ sẽnem yɩ wa n kõ kũune. Wẽnnaam reege. Wẽnnaam reege. Wẽnnaam reege. Aya fo maana neere. Aya woto. Sãnaab yaa sãnaab m yaab rãmb fãa yaa. Yaa bas woto. Yaa sɩda. Yaa sãab la sẽn zĩ woto wã me bɩ. Aya nebã fãa ka sãab wɛ. Ka sãaba. Ayo buudã fãa bee ka. Moos bee ka, gʋrẽ bee ka, sa-mogem bee ka. Gonga. Sãabã me beeme. Bala tõnd tara yagense leb n tara reem dãmba. Wallahi. Zĩnd n taara noomã yĩng yaa sãnaab sẽn ka yaa yaa. Ay nebã wʋsg waame wɛ. A ba pa zĩnd a sãnaab meng yɩ nin-tɩrga. Yaa woto. Bũmb yik n pʋʋs sãaba rãmba. Sãaba la bee poorẽ wã woto. Bãmb la woto. Bãmb la woto. N goonga. Sãaba. Yaa yɩ tɩ moatame na n kolg y taoore. Ay yaa Wẽnnaam ne a tʋʋmde. Sãaba. Ne yɛsga. Wẽnnaam kɩta manega reng taoor yaa. Wẽnnaam maan yaa gũudum. Ami ami. Wallahi sẽn goonga. A sãnaab yẽ wa a yɩa nin-tɩrga. A sãnaab la yaa nebã fãa neda wa. A pa welg neda. N bala zugr a kẽnd n kuta a wãgsa a be la a pa yaood la a pa gomde. Donc a sõnga nebã fãa tɩ b ko. Kudgu. Naamo. M sok n ges yaa. A sãnaab sẽn wa n na n ka wa a tara yʋʋmã wãna. Wo. Sãnaab yʋʋmã. Piig wã yẽ bũmb doglame. Ala sã ne tõnd yẽ pis waya menga a tog n taam. N goonga. Piiri nin-jaka. A woto. N goonga ay n yãndame. A sẽn wallahi a yey nin-tɩrg la a yõorã sẽn yɩ wokoto y sẽn zĩ rũndã wa yɩl n tɩ ned paam yʋʋm pis niiga a sã n pa Wẽnd n sõng fãa ada yaa yõg-seese la fãa Wẽnnaam maan neere Wẽnnaam kuls yaa fãa laafɩ Wẽnnaam kɩta a tool y maasem. Ami ami ami. Ka ya yars la n be ka ya rãmb. Ay nebã kalma taabã a kẽng kolg tɩ yarsame beebe. A sãnaab nebã wa wallahi ned fãa modg n yɩ neer wa y keemame ay ne kend kend Wẽnnaam kɩta a tool y maasem wallahi sẽn gõnga kudgu rõnda a kũumã no jabrame. A kũumã nengẽ wã wa. Jabra jabr meng fo yẽndame fo ne y kũum ninga sẽn waa sẽn b jakẽ wã kũ-kãngã wa mam jakẽ. Pa sɩd ye. Nge n togs fo. Aba. Sũurã fãa sãam. Rẽ n kɩt tɩ fo ka zĩnd ka zaam wã bɩ. Fo yẽnda maam jaame. Aya bãmb pa yã fo we. Yãmb yẽnda maam ka jaame. N yẽnda maam sẽn yik jaame tɩ m na n waka. La a kũm yeela maam tɩ yãta nebã sẽn kẽed sẽnaab wã zakẽ wã wʋsg wʋsg. Ye mam me na n tã n pʋʋsa wɛ. A kũm sẽn yii na n yãk bĩismã tɩ mam kẽed na n so wã. Mam wʋma a kũm sẽn kaas wala n kell wa lʋɩ zakã pʋgẽ log bĩismã wamd woto. Mam sʋk yaa bõe maane kũm a pa lekd menge. Yaa bõe maane. He sũurã sãamame. Hã? Kudgu. Kũumã noor a jabdame. A jabda jabr meng. Fo ne yãme. Mam sẽn yi yɩngã woto ne la kambã me sẽn tar kaasg woto ned fãa kaasd n fadr n lʋɩt ye yaa bõe maane mam n tees yãgara sẽ woto wã pa sakd togsg ye. Hã? Sũurã meng sãama a woto. Mam n ges tẽngã kudgu. Yaa ãnna? Bas woto pa James. Hã? Bũmb sẽn pa yɩɩd kɩdg woto t'a aki maanda wãna. Yaa bi-bʋgo. A pa yɩɩd tugla pʋ-zʋk menga la a sẽn tol n ki. Fo ne kũum ning sẽn dɩka a sãnaabã yẽ n dɩk mam nag-bila wã. Fo yaa nin-yaalgde. Ra gom woto. Fo na n yɩ wãn wa rɩk sẽnaab kũumã mam sẽn ne fo nag-bil fo yaa yalem la. A sãnaab talla yʋʋm pis-nii ne zaka nag-bila kiuga a yiib la pʋ-sʋka a bõe la a bãnge a maan woto ye. Reg ligda. O bas Reg ligda menem. N pa bãng sã ne sũ yikr ye bee bugum taoola sũur ba yikde f kota sugri. A bõe la f maan woto pʋʋsa kʋʋt yetɩ f kõ kɩɩbse fo me naaga kɩɩbg wã wɛ. Mam sugr la a looge. Yel ka bɛ. N yaalgẽ. Kudgu bas woto ra yik f sũur sʋk f sʋk f be. Saame saame. Voilà. Saame. A sãnaab sẽn wa n zugda yaa la a maan zug zug woto yĩnga a sẽn ki wã yãmb pa kolg n laka a fuuga n ges pa bugmã yõoga a sũurã tɩ kãb la a sẽn ki wã. Fo yalemda t'a woto la. Da maan woto mi ye tɩ sã n zugd bɩ lak bugmẽ wã. Sã n ka fo sẽn yaa sĩn-miiga tõnd sẽn zĩ ne sũ-sãamã sẽn ninga ne gom-bãmba fo na n bãng tɩ pɛɛs wã bas woto tɩ tõnd fãa yaa yembr. Nin-yaalga. Gese. La d yeel woto sã n yeel woto meng na yetɩ f yaabã meng yaa. Sãn ka ra kɩɩr ninga fo paood ne fo wa kolg n gom tõnd woto. Pa mam gom la m sẽn gom yaa mam yaabã meng yetɩ m togs fo n goonga. Mo haya buudã ne sug tɩ yaa nin-yaalg wa n pʋʋs yaa. A yõoda pa be. Saame. O. A zemsame. A zemsame. Wẽnnaam manega reng tao. Ya Wẽnna sõngdo. Wẽnna reege. Allez. Merci beaucoup. Ba Paul, silmisa mbate. Wẽnd pak n paas silmiisã. Voilà. Alaaji yeelame tɩ ra loe tɩ wa. Alaaji wẽnd tɩ b la yɔl yaa tɩ wa tɩ yãmb yaa sẽ wã miime tɩ ka wa raaga ne bũmbe. Sambisi. Sẽ Alaaji Diallo. Ngei. Sambisi. Ngei. Ya sida. Ngei. Alors la hagi zida sil mon nar to sa kabil fo. Ya sida. Wa yam men hammi kibe kitab naba. Ngei. Rakire. Aya ro irro mik bumbu. Riyabram lar sam dam huntu mombase. Han tempa har zemsen tare. Iro wumtaba la tetirga la mitar tiri. Renda kirka bum hun tembase. Wenu kwa kasanga tirwo ne ba yibe wa kwa wenu kwa katirwo ba. Tɩ sũur no la n ba pʋl b tẽ auditeur dãmbã ne nebã sẽn be ka wã ra kɩɩrã na n maanname wakat fãa koma rãmbã sulla bee ka d na n pʋsa li-põn ne a poorẽ dãmbã y baraka soro ja kaba mise bõmb ning sẽn kell moasã d na n tʋg n wõrga peennã d na n kosame tɩ peennã n na n tɩ wõrgame bas vɩɩgo d miime tɩ nebã fãa pa tẽ n kẽng n tɩg n wõrg peennã ye d gaa fa tɩ yaa autorité rãmbã sẽn boolã rog mik na namsã yaa bãmb na n yã tɩ tʋg n wõrg peennã. Tɩ dat n kos y fãa sugri tɩ bala d fãa sãn kẽng me na n yɩ toogo. Bʋl wã malg nabrã. Wala yẽ loog la kɩ be kɩdbã me segl b mense tɩ yẽ poore b na n pẽnegame n paam koeese Mariam Sankara tɩ b pʋʋs yã tool la taame y barka. Tɩ Mariam Sankara. Sambisi d fãa na n naaga taaba tɩ d yik tɩ d lʋ taoore n tʋg n wõrg peendã la d modg wa kɩ be kɩt b naab sẽn yeelã n fãa reebã na n kud kanda wala beere yaa. La famille AS. Partenaire dãmbã. Monsieur Boro. Rog mik na namsã wẽn tuudbã fãa auditeur dãmbã mairie rãmbã taoor dãmba pʋʋsga y fãa la remdɛɛmdbã. Noor parfum. Y baraka. PDG Wurda ne wongo ne wongo. Aya d pʋʋsɩ la baraka Monsieur Boro AS. Voilà. Noor parfum waame. Monsieur Boro AS. Ah aya ka paaba kõb ligrã tõe n kell n kõta ka bala. N pa dãmbã aya ne wongo. N ba basga nagbare n pʋʋs kobr wɛɛga taoor soaba tʋʋsa baraka pagba d pʋʋsa baraka ka maane baafe yaa sõma Côte d'Ivoire dãmba d pʋʋsɩ lame a biga rãmba la baraka pʋʋsa zom soaba d pʋʋsa baraka pagba pʋʋsa baraka zom soaba d pʋʋsa baraka zom soaba d pʋʋsa baraka a Papa Zida sagar confort et décor yoko be wa anon o wendi min be me wen ko hanaba ka talga yame ya ti bilu tirwa ko timam tete a ya yambi ba Michel nikim samawa pusa baraka wen ma wen panga ina pa ma téléphone damme voilà tarab ligra tien watame. Voilà, la famille ça va? Voilà, yam tien compte ligde. Kan naab ka pʋʋsd zaalme. Zom soaba tã pʋgẽ bool tɩ kuriga. Sao-kãngã maanda woto, savande maanda woto, n bara kaagr ka bil maanda woto. A bũmb-bũmb saagom tɩɩgo la saagã yoogã masã. Saala yoola. Aga bunkungu zartuli aga aga yikamla aga ramba wo aga yembe kaya ah dai photo ramba ti deligla ri olowa photo ya na wa ba photo la aya iwala fi wala mermo aya yunga ya yambe ni kimpa la bo kasketa mo waso ne vẽenem naab rãmba wala yãmb wat n saoodame ala zag tuli gong n be naaba bɛnna n fãaga yaaba n ba pol gasbeoogo tẽ n maana kɔɔ tɩ mam ketẽ no-wẽnde kɔɔ tɩ mam ketẽ a sã gɛb kɔɔ tɩ mam ketẽ dɩɩre yaa tɩ lebga nin-kẽemã sugr sã boom bãmb yaa auditeur kodgo y maana neere ra kãadbã pʋʋra yiib nong soab ne pʋʋre. Maxime Nana. Derrière un homme fort, il y a toujours un homme fort. À Bozangoua, il y a quand la Lilia, il y a Mkosé, Kosé, Bikoti Mantete. Boyanga Mariam Sankara ya hala zuguna zagam dam wakatã wã Mariam Sankara maan tɩ na n looge bãmb n da niim maison du peuple ne kut-sabr rãmba wẽnnaam a tẽng reng t'a dam yĩnga yaa safia ma wala nin-yʋʋr n dog nin-yʋʋre yaa sẽn naab neba yaa tɛm anna be naba bɛn na wã yẽ rẽnda bao raadg wã Voilà. Neb n bao telefon na kɩ ba kɩtb naab telefon na neb n baoode yaa pʋgẽ tɩ bee pʋgẽ wã wala Aja Bunkung wagre waka. Aja Bunkung yelem tɩ wata mama Haja Bunkung be ka. Sɩda yãmb la mi tɩ mairie centrale be ka. La yãmb pa yaa mermo sãaf la. A mermo yẽ Aja Bunkungu wa wɛ adma wate fo pugla tãm tog fo. T'a paam n tog tɩ ba nooda fo zugo tɩ zoobd yi. Wala yaa pouvoir soaba. Yaa pouvoir soaba. Yaa bãmb la sẽn be zag tuli. Aja Bunkungu be tãngenda suri. Wẽnnaam maan neere. Aujourd'hui, nous avons décidé d'inviter une personne qui peut vous apprendre à bien parler. Il va nous parler de son parcours, il va donner des astuces pour bien s'exprimer. Depuis la maternelle, j'aime tout ce qui est aspect culturel. Tout ce qui est culturel, que ce soit le théâtre, bon, je sais pas.